Hasci do tangan madanggurhon na sueda ninna tohodo itu tu. Alai gunang attong tapersueda pasu-pasu ni Tuhan na adong dihita. Aidang holan heteng ugasan manang pahean di basa-basahon Tuhan itu hita. Nalayat dul umarga sian saluhut nai dilehod do tuhita pasu-pasu partodion dia kahalak na boy mangarajumisa. Di dok hatana di Filipi bid 2 ayat 10 sia. Alai gohan ni debatak kudo nasa narikot dihamu. Obar Tuhan moraon nai dihasangaponi di bagasan Kristus Yesus. Jalatai ngok mahatani Tuhan di poda 10 sia ayat 10 itu. Na pasali Jehovah do manangise na makdenggan basa tu na pogus. Jalaibana mamalosson dengan basa nai tu ibana. Hasci do tangan madanggurhon na sueda ninna tohodo itu tu. Alai gunang attong tapersueda pasu-pasu ni Tuhan na adong dihita. Aidang holan heteng ugasan manang pahean di basa-basahon Tuhan itu hita. Nalayat dul umarga sian saluhut nai dilehod do tuhita pasu-pasu partodion dia kahalak na boy mangarajumisa. Di dok hatana di Filipi bid 4 ayat 10 sia. Alai gohan ni debatak kudo nasa narikot dihamu. Obar Tuhan moraon nai dihasangaponi di bagasan Kristus Yesus. Jalatai ngok mahatani Tuhan di poda 10 sia ayat 10 itu. Na pasali Jehovah do manangise na makdenggan basa tu na pogus. Jalaibana mamalosson dengan basa nai tu ibana.